Yang dicuekin dari lingkungannya. Mau gak kagak lu? Oh, terima kasih. Kagak jadi bintang film. Jadi binatang film dong. Masih bagus lo jadi ubur-ubur daripada jadi kru film yang di bagian megang setrum. Kakak-kakak keriting tuh rambut. Ibu ini bisa aja deh. Nah, sekarang anak-anak ya bantu mami untuk menata. Yuk nyanyi bintang kecil ya. Ya, musik. Oh. Bintang kecil di langit yang biru, amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Kandi kok nggak ikut nyanyi sih? San, kalau sekarang bintang kecil diganti bintang iklan gimana lagunya? Gimana, Mbak Ria? Ntar Mbak Ria bisikin, mau ya? Tapi belum bisa. Nggak apa-apa, sambil latihan ya. Ya, sambil latihan ya. Itu nadanya turun dikit dah. Nadanya turun dikit ya. Ih, sampai ngotot loh. Yo. Bintang iklan di layar TPI. Amat banyak mendatangkan untung. Wow. Aku ingin jadi bintang iklan. Mahal murah, honornya ku terima juga. Candy bisa nyanyi sendiri? Enggak. Nggak bisa? Enggak. Lu bisanya apaan lu? Bisanya apaan? Nggak bisa apa-apa. Nggak bisa apa-apa. Ini mukul nih gimana caranya? Cuman gitu doang. Cuman gitu doang. Iya. Susan mah bisa gitu. Coba Susan bisa nggak? Coba. Coba nih, dipukul nih. Yuk, dipukul. Yuk, dipukul. Enggak deh. Loh, kenapa? Pegang aja nggak bisa. Papi, kok manggilnya apa sih? Tuan. Apa sih, ah? Lihat-lihat gedombrangan kayak kaleng rombeng. Ada apa? Kabar gembira nih. Nih, tadi pas mami di pasar ya, ada orang nawarin jadi bintang iklan, nawarin mami gitu. Asik kan? Nyonya ditawarin jadi bintang iklan, apa sih? Bintang iklan rambut. Apa gua kagak salah dengar? Enggak. Rambut yang kayak soun belum jadi begini. Ih. Bohong lo. Ih, tapi gua nggak percaya sih. Iya, maksud Tuhan nggak percaya. Iya nih. Makanya papi tuh jangan suka ngeremehin Eke deh. Biar dia bilang rambut Eke kayak soun, tapi buktinya ada yang nawarin mami jadi bintang iklan, ya kagak? Ya kan? Orang yang ngajak lagi mabuk ya, Mi? Kagak. Iya, Mi. Kalau kagak, matinya lagi siwar. Yes. Ya udah kalau kagak percaya dah. Pokoknya ntar sore tuh si orang agensi mau datang ke rumah kita, mau motret mami. Asik deh ya. Agensi? Iya. Agensi koran? Agensi koran, agensi model iklan. Pokoknya bentar lagi ayah bakal top dah. Iya. Nanti papa Nyonya ada di mana-mana. Di koran, di majalah, di televisi, sama di radio. Asli dah. Pokoknya Eke bakal jadi orang pertama dari kampung Bojong Penyok yang go public. Yes. Abis jadi bintang iklan, kayak pasti jadi bintang film dah. Ih, kebayang gak sih kalau wajah Eke tuh tertampang di tabloid, di sabun colek, di kantong asoy, sampai di bungkus koran. Iya, ya gak sih? Asik. Ayah bisa nebeng sama mami. Ayah juga. Entar orang-orang pada manggil-manggil mami. Gimana, gimana? Polisi, polisi, minta tanda tangannya. Boleh. Yeay. Nanti kalau pengen ngetop, ayo diajak ngetop juga. Mau deh sekali-sekali diajak main film. Iya, beres deh, boleh juga. Lu mau main film, Ja? Mau, mau, mau. Iya, mau. Benar. Iya, benar, benar. Temen gue lagi produksi tuh. Apaan? Film tentang kehidupan ubur-ubur di laut. Kagak salah. Kali aja lo bisa jah jadi peran utamanya. Ubur-ubur yang dicuekin dari lingkungannya. Mau gak kagak lo? Terima kasih. Kagak jadi bintang film. Jadi binatang film dong. Masih bagus lo jadi ubur-ubur daripada jadi kru film yang di bagian megang setrum. Apa kagak keriting tuh rambut? Ibu Li bisa aja deh. Nah, sekarang anak-anak ya bantu Mami untuk menata ruangan ini. Buat Mami potretan ntar sore. Oke, yuk kita mulai yuk. Kenapa sih Papi? Ah, Riwe amat sih. Mau ditata gimana lagi? Pan ini juga udah bagus. Udah, kagak usah macem-macem. Kalau orang emang oke, biar dipoto di depan kandang kebo, tetep aja oke nih. Ih, gimana sih? Mami ngerasa oke nggak? Gak usah dikhawatirkan lagi, baby. Nih, gini-gini kan Mami mantan juara panjat pohon pinang loh. Bener. Apa hubungannya? Ah, udah deh, tau dah. Nah, sekarang ija sini deh. Ija, kamu masak deh yang enak buat nyuguhin tuh si orang agensi. Ntar kalau misalnya datang ke sini kan disuguhin. Tapi jangan lupa menu utamanya urap jengkol. Oke. Iya. Ntar ayah masakin urap jengkol, terus balado jengkol, terus ame semur jengkol. Yes. Jengkol tuh kedemenan aja. Jengkol is the best. Ipul, Lo apa sih yang kagak demen, Pul, ah? Apa? Pasir digulain aja, masih lo gegares. Papi. Udah, Papi. Iya. Udah, Papi. Bisa aja sih lagian. Sekarang Mami mau ke salon dulu ya. Mau creambath, facial. Biar ntar sore Eko bisa tampil prima. Yuk. Mami prima. Papi prihatin. Nyari duit ampe keder. Duitnya dibuat poye-poye. Ih, Papi, kok gitu sih? Poye-poye dikit kan gak apa-apa. Ntar kan kalau Mami terkenal kan Papi juga yang bangga. Jadi sebaiknya Papi manut aja deh. Daripada ntar campur. Emang gua kuda lumping? Iya, bukan kuda lumping. Enggak. Dah, sekarang anak-anak, Mami mau ke salon dulu. Ya, udah. Ayo mau masak dulu ya, Nye. Ya dah, lo masak gua ke salon. Pi, ayo ikut Mami apa dikritik? Lo lagi ikut-ikutan aja, Pak. Jenis rambut sesalmi agak-agak repot ya. Kenapa? Aneh modelnya. Aneh gimana maksudnya? Tak normal. Cenderung berminyak. Ada minyaknya minyak tanah lagi. Kamu masak dong nih. Aduh, modelnya diapain ya? Diapain dong, biar keren nih gua. Aduh, gue bingung. Coba gue pikirin dulu ya. Nah, dibotakin aja gimana? Ya Allah, gue dibotakin nih. Hah? Ya ampun, emangnya Aye Oji Saputra yang rambutnya dibotakin? Ih, sekarang kan lagi musim loh. Pantes cewek dibotakin. Ih, Tau Signal O'Connor kan? enggak. Tuh penyanyi Amerika. Oh iya. Nah, ini botak palanya. Ya, dia mah penyanyi. Mau belaga gimana juga orang ngerti. Nah, aye. Sinit O'Connor kagak. Sinit O'Kojor, iya. Ya, itu cuma nyusulin. Mau terima ya syukur, mau enggak ya selamat aja sama rambut yang ngeselin ini. Kalau Aye bagusnya model rambut apa ya, Jana ya? Bentar ya, yang umun. Aduh, repot ya gue. Maaf ya, gue pegang-pegang dulu palanya. Iya nggak apa-apa, asal jangan dijambak ya. Ini jenisnya apa ini jenisnya? Jenis rambutnya Mumun, jenisnya kering cenderung basah. Sebaiknya diapain ya? Hah, gimana kalau model Don King atau Bart Simpson? Yang model yang ngejegrek entu tuh. Wuh, makasih dah ye. Lu cobain aja dulu. Kalau bagus tuh boleh dah tuh ayo ikutin tuh modelnya ye. Kan asik model landak. Ih, keren tuh. Aja makasih dah ye. Kayak begini. Ya Allah. Langsung nyobain aja dulu dia gimana gitu rasanya. Aye, apa ini yang mau dilandakin? Sampai kayak Belum mata. Nggak apa-apa kalau bagus emang. Ayo ikutin. Lagian ada-ada aja ah. Musuh nenek-nenek sudah model begitu. Udah tuh diberesin.